lato vivi atu i le tua maualofa ina e nuu malama. O whaopopoina i le kalesia i le lii i aso whaisoo e o whaolaina. Se o tātou tatalo. Le tua siri e se lo mātou ta mā e whaavavau. Le lii oe o le file mu. Le tapua inga lo watu noo i le nei aso se tapua inga e whaifua pe au noa malau fio. O mātou mua i wāla awai e alai lo nganga pa ia se e fio mai ai aina mato ia la mātou tapua inga a whaiane. Ina o mātou tapua i tuai la ua fio i le nganga ma le whamaoni lava. Ma ia i uatu mea uma i le whasirisilina o lo vi inga e whaavavau. A fio mai anei a nganga pa ia. Ono Iesu. Amen. Tātou vi atu le tua il pese se lau sifuma le tolu. Se lau sifuma tolu le pese tātou pese a.
O le faitauina o le afionga pa ia le atua. Tusi filifilia o ne yaso maua mai lea i le whenga fau. Ngā ruenga lau apostolo i lona mata upu e lua tātou faitau e pe ona masani ai le whai upu e tolu sifuru marifitu. Sa ia wha umane mata upu. Ngā ruenga i lona mata upu e lua tātou faitau whea wawai mai le whai upu e tolu sifuru marifitu. Sa ia wha ngata mai le whase furu marifitu. O awhionga pa ia o le tātou atua. Ua whaalongo mai i lātou. O na tuia leo o lātou loto. Ua lātou whai mai i a petelu ma le au apostolo uma. Se mai, le au soe, se ase mea mātou te whaia. A wā o iate o tau mā o tau whānau le mea fola ina mai. A toa mai e mamao umalawa. O ilato uma wa wala awina e le alii lo lato watua. O na papatiso ina lea o e talia na upu male fia. O lea so fo ina whao popo ina ai pe tolu wafe o tangata. Wa o fo ile fefe i tangata uma, wa whaia fo i era au apostolo wa venga mwha i longa e tele. Wa whātau atu fōi o lātou whanua ma oloa, ma ua tufa de tau o ia mea i tangata uma. Wa whātatau i le mativa o le tangata. Ma le whai upo e whāsifuru ma le fitu. Wa rātou vivi atu i le atua. Ma ua arofaina e le nuu malau. Wa whao popoina le ka le sia e le ali i le aso whaiso o e. Ia wha manuia tele mai le atua le tātou whaitau ma wha longolongo i nisi o ana whiong paia. Ia tu mau ia te ia no na lava vi ina. Nei e wha vavau lava. Amen. Tātou i atu le vi inga o le atua e lua salau lua sifuru. Lua salau, lua safulu le vi inga o le atua tātou te pesea. Love.
Samoai, ole a tātou whaasanga atu e tātou tālo sanga. Te tālo le whaafitai, te tālo le whaatou senga. Ma moli atu nisi o tātou manao i le tua. Ole a tātou wifo matatali. Le ali ia le atua sirisiri e se. O oe lava o le atua e paia. O oe o le atua e mamalu. O lau o fia o le atua o le puna o le ola atoa hai ma mea le lei ma lawa. O lau o fia fo i o le atua o le alofa ma le alofa muti muti vale. E tapua inga alo watunu. Se o mātou tu inatu le inga i lau o fio. Se o mātou whaamanuina lau suafa mamalu. Se o mātou whawhitaia lau alofa ma lau anga le lei whai pēr. Se o mātou whanene ina oe le atua. A wā wana oe o le atua e tōtas. O le atua e soifua, ma e soifua lava pēr e o oa i le whaavavau. O oe o le atua mo Samoa. O Samoa fo'i mo le atua. Pei ona iailo mātou whaavae wa uma o na whata oto. O Samoa o le atunu ue whaavae i le atua. Le ala lea o le mātou whale se o mātou whaawhitaia la wanga le lei i le atua. Wha malo i lau pule wha soifua i lo mātou wolo. Mātou te talitonu. Le mātou whai ngā malanga. Sa whetaia i mātou ma whai ngata. O pua ngā. O mea e lama ti ai lo mātou wola. A o e lava o le atua sa ato o tau muaina lo mātou safo lau. Mai lava i le amatanga o le tausanga se o mātou tini tau nuu mai le so. Le atua lo mātou tama. Ma eu lo wanga le lei. Ma eu lo walofa ya Samoa. E a mata mai lava i o le taitai, se i o lava i se wa o pito i titi. Le atua lo mātou tama. Whawhetai. A mātou tō manatu, inisi o whaamai matautia, o mala mapua ngā, ai a Samoa le tua. Tele atunu, tele le lagi wa whaina le soi fua ma le ola. A o fua aliali o lo walofa ya Samoa. Ua e whaia wawenga mo i mātou. Whawhetai le atua. Mātou te vivi i pēa i lau o fio. A wae te leo tu lafua ina lava i mātou se taimu. Le atua lo mātou te maa. Le ngata i lea mātou te whawhetai a lau o fio. Ona o lau pule whasoa. Ta mau a inga ese, le ngata i ta mau a inga le tino. Ai whaape fo i le mawhau whau ma le ngau. Le atua e lo mātou tama. Le ai lava se mea o whaamativa i nai mātou. A mātou wawa ai maturutila le si o manga na e saunia mātou te nanofo ai. Oka se mātango fie. Fe lanu la nuai ma le lanu la ava o mea uma. O i mātou te talitonu ai mai loa. O lo o iai le atua. Le atua lo mātou tama. A mātou wawa ai fo il samu. Le felanu la nuai o tamau ainga ese wa e whātumu inai. Le atua lo mātou tama. E langona le ofu ai o mātou loto. A wā au noa ai mātou malau fio. E le ai lava se mea mātou te mawha. Ia le atua lo mātou tama. Mātou te whawhetai i lau fio. Sa whiangai lo watunu. Ia, ma le whai wina su enga le whanau sa whiangai mai lātou. Ia le atua lo mātou tama. Le ai lava se mea o whapole ina i mātou. Tu maulava i mātou le ori o le fia. E pei o na māsani ai. E whapea fo ina i whanau sa whiangai maa o onga. Ia ua maua fo iso lātou māpusanga. Ia lo maua pei lātou le mālo si le tino ma le mawhau. Le atua lo mātou tama whawhetai i lau fio o si o mātou o tunu nei. Wa e foa le to fa ma le uta pa mau. Ya i lātou o taita ia lo mātou malo. Ia o mātou wawa ai. Tele a wala o mawai fasoa soani. A wale atina eina o si o mātou o tunu. Ia le ngata i le ola le tino. Ia e whapea fo i le tū whalenga.
Mātou te whawhatai fo, tai o ekalesia SS. E lātou fo I pito la au, ia le atua. E whawhawai ekalesia, ina ia tupu pēa maola lautala lelei. Le atua elo mātou te mā. Te le amana noa me awa o na mātou whawhatai ai lau fio. Ai vai lava lo mātou loa whale tangata. Le atua lo mātou te mā. Mātou te whawhatai au fio ngapa ia. E a oa, e whaatonu, e a oa, e whaapoto ai fo I mātou. O le ala fua wa uma ona e whaata oto. O le ala mātou te sāwa wari sa oai le ola e whawawau. Ua uma ona e fola ina. Whawhatai le nganga pa ia. O le whesoa soani siri le amo I mātou I taimi malawa. Ai mai se lava I taimi e vai ai le ola whale whātua. I taimi mātou te solburi ai. Le atua lo mātou te mā. Whawhatai. Siri le whawhatai ono Iesu Keriso. E taulanga na ia sauria ma ta pena ma whaatinu. O se whaatino ngai siri o na ato tua malelei. Nei ulawa le sa taulo. Ma liu ma tanu mia ma toe tū manu malo. O le whailonga lea. O lo mātou manu malo whatas maia. Ma toe awatuai mātou I le mawhutanga malaufi. O mātou whawhatai I le tua. Le atua lo mātou tuma. Mātou te le tautala I se upu a loa na e sila fia o mātou tangata. E le aunga lava lo pa ia maro maruma mātou tangata whatawa. O I mātou o tangata le ato toa. E ola whafolinga. E ola whamawarulunga ma le ola whasarausiri. E ola tusi lima mwhailonga tangata. Le atua lo mātou tuma. Ia e alofa. Whama mama, whama ngalo I mātou. Whamangalo lo mātou tunu. Ai mai se iona tai. E a whailawa le tua wa e sila mai. E iai nisi o taimi e whetoto a iai. Ma le maua se tasi. Na veai lea o se atunu wa ta ape. O le ai ni leo mamoi. Le atua lo mātou tuma. Whamangalo I tai o e kalesia SS. Pe a whai wa le whamaoni. I o lātou fo I tiute. Whenga iai mai lātou. Awa lava lo fina. Ia le atua lo mātou tama. Whamangalo I mātou. Malava tai totas. Wa tofi, wa tiute, wa tofi mātou te ngalulu ai. E ia le whamau. Ia le atua. Whamangalo I mātou. A le ia se mataua o le toto pa ia o Iesu Keriso. Ia sau inai o mātou tangata e lea ma le parapala. Ma toe ta I atua I mātou le mawhitanga malau. Le atua whawhonga taloi. O oe ana e whetalai. Ai se mea mātou te mana na oai. Ia mātou o le atu lau fio e ala le tisalo. Pei au na iai le tapua inga alo atunu le nei tai ao. Le atua. Se I whamanu ia si o mātou atunu. Le ao le malo, le sui ao. Pale mia ma le kapeneta, sui ma malu uma le sui fono ao. Whamusi musili ma le ofisa whamusi nonga. Ulo tanga luenga se le malo company. Le atua lo mātou tuma. Ia e whamanu ia I tofi wai tofi na I lato. Ia le atua lo mātou tuma. Ia mātou te talo I lau fio. E tofu wai mātou ma le tiute wa uma ona e wala wina. Ia e mātou te mana. Mia lava lau whesoa ni mai. Mawhataina e mātou e lau anganga pa ia. Ina ia whaatino ai mea malawa. I le anganga ma le whamaru. Le atua lo mātou te mā. E le ngalo ia I mātou. E sui tai whono. Ale e kalesia o. Ia le atua. E le ai se poto, le ai se iloa o ia li matamai tai whoma. O lau o fio e a lai le whesoa soani mo ia. Ia e lofa le tua. Pa ia tua u awanga le lei. Tua e whafo I le malos. A wā lava au whe au mau ngārui. Ia le tua e lo mātou tama. Ia mātou te talo fo I lau fio. Tai o e kalesia ese mai lato u malava u a o tawina I so se kolisi whawhai whe au. Ia le tua whamalosi au ia I lato. Maua pe I lato le malosi le tino ma le mawhau. Ina ia tini
le wha moe moe, e au ngā i au whi au mau ngā lu. Ia le tuaelo mātou ta mā, mātou te tatalo, ta mā matina mātou tua o malawa o si o mātou atunu. Ta ngata no Samoa o malawa ia e whamanuia. O ai foi tama whanau o Samoa o au mau ia tunu e mau. I lato i ngā ruenga whawai taimi le atua mātou te talitonu lawa. O i lato ia o isi poutu malosi e le ngata i ainga no ai maise lau ngā ruenga pai. Ia maua i lato le malosi tino ma le mawhawhau. Au wale whianga ia i mga adu. Ia lo whangia foi na ia mātou whanau umalawa. Wale lato whai ngā malolonga. Ia, taimi foi toea malu tia pearo lato wola le li eletu. Ia le tua lo mātou tama. Mātou te talo e ala iau whamunu ianga. Sami le lau ele si o magama mea umalawa. Ia e whamunu i eletu. Wai au ngai lo mātou wola. Wa foi fita uli ngonga o le langa le tua. Malutia i mātou i au angalele. Ia le tua lo mātou tama. Ia sa mātou whaitau ia ua fionga pa ia sa taimi whonga e lau au au. Ia mana le anu lau. So fata whaitau lau. Tai nai lo mātou ola whale nganga. Ina ia mātou sawa walipea i tusa o lau whina. O mātou te talo ia le tua whatasia i malitele lava niso manao ia mātou loto. Whaia pe ia ino lava whina. O nao Yesu e ala atua i le mātou te talo. Amen. O le atatou toi li atu le tua le inga. Se lau whāsu mal tolu. Se lau whāsu mal tolu le inga o le tua.
Awe ia le nei lao o te moai whātalo whātu ma whawhelo i atu pa ia le tātou o tunu o Samoa. Ma lo le soifua manuia o le langi mamā. Lo tau whitai tunga i whiau ma ngā ruenga o le nawa yasu. Moa e ma lo whaiva. Tātou maua fia le nei asu fau. Ngane foi e tātou whanau Fea ngai ma o onga le ua whai uina ro lato tau mwhai. I ia le tua lona anga le lei ma lona alofa tele. Wa e oe mo mātou teritonu e leo so tātou i loa po so tātou poto. Au le tua le alofa tu noa ma le alofa muti vale. Wa e ma lo ai o tātou whaiva. O le launga i le suafu mamalu o le tua tolu taspa i tama le alo ma le nganga sa. Amene. Ama wale matua o le launga i le tusi sa feita wina ngā ruenga la wa apostolo i lona matau poe lua e whao ngā ina se vaenga o le wheupu e toru skul fitu ma se vaenga o le wheupu e toru skul valu whapea se mai le au soe se a se mea mātou te whaia i nā sala mō ia ma ia tai tasi me baptisoina o tō uma i le suafa o Iesu Keriso mo le whamangaloina o ang sala o na maua lea e o tō o le mea fua i fua mai o le anganga pa ia lea o le manatu o le ao le launga o le manatu whale anganga lea o le nei aso tu sai ma le whasinonga le tusfita waso o lo whape mai o lo la awai whaalau i tele o lo awai whaalau i tele o le public presence o le a e le winga o le manatu fasili e tupu mai a o le a se me taua e tupu ai o lou au ai whaalau ai tele. O mai a tūri, lau ngā tongi ma whamanuianga le whanau i nawa yaso. Sa o au ai tele o whamanuianga. Tele me tā ua na mauai i lau vaai ma lau whalongo. Ele ngata o saunoanga ma whetalainga o komiti ese o a onga ai meise foi o whaia onga ma ulu a onga o le mea mautinoa i saunoanga ma whetalainga o lo ua au mai ai se ata manino o le tāua e la ngona ina le tangata e awai ini mafutanga. Io nisi o saunoanga e whape mai. O tau whaia onga i a lava pale. Lotou tiu te whai ina ia whamaoni lo na whatino. Saunoanga ali pule o tamai te pule o a onga. O lo wa au mai ai se tala whasolopito mai lava i le amatanga. E le ngata o whanau a o mātua foi ma le lato pito la au tau ave.
Oni saunoanga o lo ua mai ai se fe au taua ina ia mamoli atu ina ia mawhai ele matua mawhai ele whanau ona usta ia whaala ei au ngai sili o na taua a o se hata lea o le winga o le manatu e pe o na whai ma au tu o le nei aso o lou a wai whaalau e tele o lona taua o lou a wai ni mafutanga o le a lava le mafutanga e fatino o ina e whailo ai ma e manatu ai se fe au taua e moli moli e le ngata mo lou tangata ai mese foi o le ngaruenga e fisoso ni atu i nisi tangata o lo fia maua se fisoso e whapena le winga o le manatu o lo awai whaalau e tele o le meta ua lea o le awai present at the time anticipate participate e o sila fia ma tatou loa uma Samoa mafutanga e mawai fe oi ai e mawai fe sosoani e mawai le alofa atu ie o lo fia maua le fe sosoani e whapena le mele na tupu i tono Yerusalema e peo na iai le tusi feitau le nei aso o le aso foi lea o whataunu ina ai le tautonga a Yesu na whai ilo na uso a o le a fio i le langa lea na whaitalai a Yesu o le a o walu ma te mafuta ma lo ta ma o te nofo ilo na i tuta umatau ai a wina mai le fisosoani mo oe tangata o le ale fisosoani le o le nganga pa ia o le nganga pa ia e taito lua o le nganga pa ia e whaama ite mele lei uma e whaia le tangata ua avea ma tangata fou o le mea lofa fo ai fua mai fa loto tele ina ai e fa malo sia ai le tangata fa totua ma fa tuma wina lona teletono ma fa totua i le tu mele le na tupu i le aso le ai o le ta ua ta tou le o Cristiano o le aso il Pentecosto le aso na fio mai ai le nganga pa ia fai mai le tu stala e peo na fai tawina le tupu le langona o tangata o nisi o tau te tala inga ngana ese o le fai longa le nganga pa ia wa uru fia ai le tangata vai ma fatau waa o na tupu ai lea o langona sili ona lei lea pe ona fai mai le tu stala o nisi o tangata wofo ina atu alato meto tino o alato o loa ma tele o whamanuianga o whanua ma whata watu awa maua tupe ma foa i atu i e matativa o le langona na na ua tupua e i le a wai i to tonu o le mafutanga i oe Samoa e o le whata ua o le a wai ina ia maua se mele lei
E o foi na mo nisi tangata. E le ngata ilea. E ma fai fo e la towia o lo awai. Na fatu puina o lo lato langona. Langona e fia e foai. Fia e tapuai i le tua. Ono mele lei. Ua foai mai e le tua. A wale o la mnui o le tangata. A ole, suenga foia e popoto le tuspa ia. O ina nisine o la tou sa awai i le mafutanga lea i laso Pentekoso. Lea na la tou fatu ina le kalesia i Roma. O atu i la tou mufanga e tia ma le fao sofia i le nganga pa ia. Tala i atu le tala le lei. O le whaolo tanga. E pe an tatu loa tu singa la apostolo Paulo. O te lei fatu ina le kalesia lea. Ave ia ila tusi e whamalosi atu ia ila tau. He o lo ngaru lue. Ia fatu mawina lo latu whalato tua. Fatu mawina lo latu talitonu le tala le lei ke riso. O wha pa ia ina ai ila tau. Ele ngata i lea ua papatiso ina foi i lato e fai matangata o lea tua. I o ele au soe. A o se fe au ma se whamanatu tele mo tato uma. E ta ua lo ta awai. O lea lava se mafutanga e fai. Mafutanga ina ia whaale lei ai i tangata. Awai i mafutanga e maua mai ele fe au e ta ua e fe soa ni ai fatupu ai la ngona le lei ma vivi i le atua i lona alofa ma lona anga le letere i oe Samoa e ta ua lo ta awai it is important to participate what complication we have met. Tatu kalesia e kalesia le tua ta ua lo ta mafuta i le kalesia o ina foi e mauti noa matai loai le alofa ma le anga le leo le tua le anga o le tua e alofa fua ma alofa muti vale le alava na liutino tangata e ala ya Yesu Keriso no fo atua mai no soi fua ina ia ola ma mangalo tangata sala. Be present in programs that you know that will promote a good cause for the glory of God. Taua le awai i mafutanga e mawai li fe oi ai e mawai fe sota inga le lei mawai li faia eina o le suafa o Yesu Keriso lo tātou o lii o lou awai fa lau e tele awole awai me le anga tele fa la putonga mo fatino e tangata e le mawai se le lei e me se lava o tu pulanga i nei vai tau fia e fa la putoto e inu ai le ama e ulo ai le maruana e le fina ngalo le nao le tua mo tato awai i mafutanga matanga o fia mafutanga e mawai le fisota inga le lei e le ngata o le usua tangata a o le tua amen di inga o le tua e se lau luas furulima il pese tato pese ai
talo whamanuia. Tele male anu ai o lo lofa whaasoa mai li tangata. Whailonga lava lea o lo awai whaatasi mai mātou le li ia. Mātou saoina tele o lo tamau ainga whaai mai. Ala mātou tatalo se e whapaia le nei whaai. Whaatasi e mo mātou tangata ato toa. Ina ia whaia pei ai lo finangalo. Mai lunga o Samoa ao. O lau whanau umai le laro rangi. Le manuia ma file mua oe le atua lo mātou ta maa. Ne lau whasirisiri ese o Yesu Keriso le alii ma le whaola. Ma futaina pēi mātou e loa nganga pa ia. Ne ia o i le whaavavau lava.